Rakan Senuan. Rakan Senuan dening Sang Hyang Surya ulan lintang lawan parakan. Sang sangkan parang carang parang lama sila. Sira sembah kabelane bicara kemikir hati parang dekat. Barapuan tanah kacaping ini. Urakan rekam carita Sang Hyang Widi olah acara. Amin ya, cuma itu anu kangkang. Hari kalane dia, Batari Gede. Akan kang pratinya karena maka sarana panggih lawan Kang Prabu Kalawa. Anu maita mamejahan Karang Jaya ring Pancaka Tija. Pratigya karena karena dadi Kang Kunti, apan roh Kunti, pengen Kunti. Karena lawan Kang Karang Jaya luwang pada sama-sama pinaka petani. Matangan tekan tengah meh dateng saksana. Swadeha alih omongan kang kala ring awak kenalan. Iya. Mawas kadulu kacat ring lap. Wang Sri tuh alilu. Dateng arih wan kang kana ring awang nagara. Ring kala tengah. Kondang juga tistes amun tanan kang wang mampah ring awang. Siapa Wang Sri? Apa prayujana dateng kacunukan ring awang nagara? Sang mangkana juga karena menget oleh manumpena akan kang Wang Sri aduh kadi kita. Rikala tinangan manangis kawalia, tatapin mangke dateng swadeha, nah waran, warahan karena nyatanya. Nggih, pidaging titiang nunas lega ring angan. Inggih Palungguh Ratu sane mangkin. Sedurung titiang pacang kasang wacanan Palungguh Ratu. Arsi ledang Palungguh Ratu nibakang sama marep ring sikian titiang. Parekan tua belap taler tatiang kantang juga. Mangda sampun titiang kemeng cakrabawa Ratu. Yata mangkana pun caraka. Inggih, patut. Nah, wekasaken ling tuan tumah. Sane mangkin titiang pacang kasang wacanan Palungguh Ratu inggih, nawegang. Anak istri sampun lingsir pisan. Yan nunging sambrama inggih wacana taler sambrama pitaken. Ida Prabu Karna, sapa sira ragane anak istri sampun? Inggih ruyud pisan sampun merda. Napi malih rauh ritatkala kali tepet menawi wenten inggih pakarsa utawi pisarat sane mabuat. Samaliha Ida Prabu Karna naenin nyumpenayang ragane. Sakewanten ritatkala ketakenan jog nangis kewanten. Anake buka istri sakadi ragane puniki inggih. Durus, durus menika napi pisarate? Wantah sakadi asapunika yan muing sambrama pitaken Ida Prabu Karna. Durus, durus sane mangkin. Yata mangkana kita karna biakta kita tanan lihan ibun tetiah Kunti dateng maminta lawan kita karna. Uduh, uduh, cening-cening Ida Sang Karna, Ida. Puniki boya tios wantah biang Idewane. Sané mangkin rauh parikeda Ida jagi mapinunasan inggih samalika mapaungu ring Idéwa cening Karna cening. Romohon ibunta maminta ksama. Apan kari cajaka hanuampus anak-anak kadi kita Karna. Pinih rihin biang nunas ampura. Sawiréh biang nu anom lantas sampun madrebé oka sakadi Déwa Sang Karna cening. Apan nguni ibunta maurukan kang Bhagawan Durwasa saking swarga loka. Angarat Batara Surya irika ngarbilih lumas kita Sang Karna. Duk kari anom biang mapauruk ring Ida Bhagawan Durwasa saking swarga loka ngaran Ida Sang Hyang Surya raris Idéwa, Idéwa sané medal, Idéwa sané mijil cening. Apan kari cajakan irang tuas ibunta matangian binuang kita ri sami paning ikang luah yamun. Sawiréh lek kémat pikayunan anaké buka biang kari anom sampun madrebé oka. Ento kranané genahang biang Idéwa ring sisian marginé ring samping tukad Yamunané cening. Wus karna kita pilih-pilih dén kang Sang Rada, matangian kita sengguh Sang Radi. Sampun, sampun piarsayang biang. Idéwa kaduduk kanggén anak angkat olih Ida Sang Rada, mawinan Idéwa mapesengan Sang Radi, tu cening Karna. Rikala jajaka rinatua hak dén kang Prabu Kurpati ring nagara Awangga. Taler biang sampun miarsayang mireng ritatkala sampun nampi kayunan biang. Apan hana basan pratana praktik nyata mamejahana tanan jaya ring Pancaka Tirta, makasarana bakti lawan kang Prabu Korawa. Sawiréh ada sesangan anaké buka Déwa. Ri perang Bharatayuda ditu di Kurukshetra di Pancaka Tirta pacang inggih misadia sarat nyedayang Ida Sang Arjuna. Maka sadana Déwa bakti ring Ida Prabu Korawa cening. Aparan poharan kang ibu. Anak-anaknya tanur lawan kang anak. Men kéngkén lantas asing-asing sang maraga biang. Sakadi biang Diah Kunti, uning biang Idéwa masemeton sareng Ida Sang Arjuna, sakéwala Idéwa nénten uning. Sarat Idéwa pacang nyedayang semeton ring payudan cening. Maka sadana bakti Idéwa ring Ida Prabu Korawa cening. Yan yogya nah érahna. Yén mrasidayang bilih kapisinggih yén pinunas biang, sampunang, sampunang. Terus sapunapi Déwa? Maka sadana bakti ring anak lian, sampi ati Déwa Lagawa pacang misadia nyedayang semeton cening. Wantah sakadi asapunika yan mungguing inggih panyawis paungun biang Idéwané, Ida Diah Kunti, durus, durus ané mangkin. Aksama akna Ibu Diah Kunti. Lihatan semah putranta Karna. Agia mangké sadia sida angulih-ulih angiring lawan kang ibu. Aduh. Kesamampura, kesamampura Ratu Biang. Sapuniki sampun tunggu nirut titiang, lami titiang inggih maurip wau, wau pisan. Apisan titiang ngiring sadu baos ngiring biang. Tatapin karna karirara manda bagia. Sakéwanten sakadi pangandikan biang sampun. Kawéntenan titiang karna puniki nénten naenin titiang mamanggihin kalegan kasukan. Wau alit titiang inggih genahang biang titiang di sisin durunge sadia ada nak duduk titiang. Tan hana mangakui kang siapa kang sana. Ten wénten anak purun nawi Ring sikian titiang ten wénten nak ngakuin pianak titiang. Taler ten wénten nak ngakuin semeton nyama. Apan dalidra nirartakakan. Riantukan tiang dahating nista, Ratu ya. Rikala jajagan rinatuhaken kang Prabu Korawa ring awak nagara. Suba bajang titiang sinusané titiang mapauruh indik danu dara sastra ring Ida Bhagawan Rama Parasu. Uning titiang sajeroning migunayang panah, raris titiang kadegang agung olih Ida Prabu Korawa, Ratu ring awak nagara. Aneh ubaita sakwéh nikang mangda rerestos kang Prabu Korawa ang awak nagara karna saksana makarihaken. Sakatah sané ngawinang ajerih pikayunan Ida Prabu Korawa, titiang makriya mautsaha inggih pacang nglumaksanayang. Makadi ring perang Baratayuda, Sata Korawa karas lawan kang Dananjaya. Makadi ring Pancaka Tita, perang Baratayuda, Sakorawa sami ajerih ring Ida Sang Arjuna. Matangan karna hadiah mamejahana Dananjaya. Titiang raris membalas napi wasta jasan Ida Prabu Korawa. Misadia titiang berjanji pacang nyedayang Ida Sang Arjuna. Tuh. Koneng karna tan tadia miti wacana. Samaliha titiang ten dados bobab, ten dados lenyap, tuh. Matangan kala kasipa ibu dateng mawarah awan kakana. Samaliha kasép paludiang nguningayang ring kawéntenan titiang, indik titiang masemeton ring Ida Sang Panca Pandawa, ya. Kéwala. Yapan hakang dosan kang Darma, Bima Nakula Sahadéwa, tan lakaul karna mamejahana. Inggih, riantukan sampun wénten pangandikan. Palubiang ring sikian titiang, sakéwanten asapunika taler Ida Sang Darma, Bima Nakula Sahadéwa, yadiastun nggih. Ageng dosan Idané ring titiang, titiang nénten ja pacang misadia nyén kalén napi malih pacang nyedayang. Takaring Dananjaya. Lianan ring Ida Sang Arjuna, Ratu tiang. Yata mangkana apa bolehnya? Apan keda kita tan uyat tari pantar depejah aring ranang. Yapan sang mangkana, karna Dananjaya juga anak kang ibu. Matangan kasama hakra ibu. Nah, mantuka ibu. Swastiastu dalan apada. Yata mangkana apa bolehnya? Irika suksekang tos kang Yahudi. Mawang sila saking awang nagar. Iya, tidak. Iya, saking awak nagara. Aparan pariwara. Aing, Aratuan Agung Lingsir. Tan wiyatan ri pantaran, yan tan kana piakta Dananjaya pejah ring pancaka tita. Majanten sampun. Yén nénten Ida Sang Karna, Ida Sang Arjuna pacang masin sida ring pancaka tita. Apan keda masih kang Karna.